The Lord wraps himself in light. Psalm 104, verse 2. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Seeing God's Grandeur was written by Monica LaRose and read by Tony Collier. Psalm 104, verses 1 through 7 and 10 through 16. Praise the Lord, my soul. Lord my God, you are very great. You are clothed with splendor and majesty. The Lord wraps himself in light as with a garment. He stretches out the heavens like a tent and lays the beams of his upper chambers on their waters. He makes the clouds his chariot and rides on the wings of the wind. He makes winds his messengers, flames of fire his servants. He set the earth on its foundations. It can never be moved. You covered it with the watery depths as with a garment. The waters stood above the mountains. But at your rebuke, the waters fled. At the sound of your thunder, they took flight. He makes springs pour water into the ravines. It flows between the mountains. They give water to all the beasts of the field. The wild donkeys quench their thirst. The birds of the sky nest by the waters. They sing among the branches. He waters the mountains from his upper chambers. The land is satisfied by the fruit of his work. He makes grass grow for the cattle and plants for people to cultivate, bringing forth food from the earth, wine that gladdens human hearts, oil to make their faces shine, and bread that sustains their hearts. The trees of the Lord are well watered, the cedars of Lebanon that he planted. Seeing God's Grandeur, written by Monica LaRose. In 19th century poet Gerard Manley Hopkins' sonnet, God's Grandeur, this literary artist celebrates the countless ways creation is charged, intensely filled with the grandeur of God. Hopkins describes God's breathtaking glory flaming and glistening like shining from shook foil. But if God's beauty is so vibrant, why do so many people miss it? Hopkins suggested one reason is that humanity has covered everything with man's smudge and man's smell, leaving many unable to see anything beyond themselves. Psalm 104 is also a celebration of God's beauty in creation. Using vivid imagery, the poet describes God clothed with splendor and majesty, revealing his beauty, power, and care in wind and fire, thunder and waves, water, grass, and trees. Countless gifts sustaining both body and soul point to the glory of the Lord, whether we always realize it or not. In this poem, Hopkins concluded that even when humanity is blind to God's glory because of his goodness, there always lives the dearest freshness deep down things. If only we'll stop to see and wonder. There are countless reasons to see, believe in, and celebrate God's beauty and goodness as long as we live. Let's pray. Lord, your creation is filled with your glory, and the earth declares your majesty. Open our eyes to see your beauty in the world around us and to worship you with wonder. May our hearts overflow with gratitude for your goodness that never fades. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What dulls your awareness of God's glory? What helps you see and experience His beauty? Rokui el tekoi el tuobed er a ngerel a chad er a chutem a meluches er a buk er a eanged. A mekngit el tekoi el lolekoi a chad a kora ikel mekedorem el teblo medal saider. A uchei er a letemellii a cheraro a tekingel a chad, e a kedorem el olsengel a chad a bai obult e tomellii. Omosiuekl a mekngit el tekingir a rechad el eko er kau e modars er a Rubak. Ng klou a klengeltengat me a deurreng eko er kau er uriul. Di modars a rokui el ringelem el mo er a Rubak, e a Rubak a medengei e mo ngosukau er uriul. Palau's marine and weather forecast for today, Thursday, May 14. Looking at the tide schedule. First low tide at 11:30 a.m. at 2.9 feet. First high tide at 5:23 p.m. at 7.2 feet. Second low tide, 11:30 p.m. at 3.8 feet. Second high tide at 5:10 a.m. at 7.7 feet. Sunset this evening at 6:12 p.m. and sunrise tomorrow morning at 5:45 a.m. High temperature expected today with upper 80s and overnight low temperature within the mid 70. Today's forecast, mostly sunny skies with 20% chance of showers and thunderstorms. East wind at 6 miles per hour. Wind waves at 2 feet. Northeast swell at 3 feet. Tonight, mostly cloudy skies with 20% chance of showers and thunderstorms. Northeast wind at 6 miles per hour. Wind waves at 2 feet. East swell at 3 feet. Friday, mostly cloudy skies with 50% chance of showers and isolated thunderstorms. East wind at 6 miles per hour. Wind waves at 2 feet. East swell at 3 feet. Friday night, mostly cloudy skies with 40% chance of showers and isolated thunderstorms. East wind at 6 to 12 miles per hour. Wind waves at 2 feet. East swell at 3 feet. Saturday, mostly cloudy skies with 20% chance of showers and thunderstorms. Northeast wind at 6 to 12 miles per hour. Wind waves at 2 feet and light swell. Sunday, mostly cloudy skies with 40% chance of showers and a slight chance of thunderstorms. East wind at 6 to 12 miles per hour. Wind waves at 2 feet and light swell. Monday, mostly cloudy skies with 20% chance of showers. East wind at 6 to 12 miles per hour. Wind waves at 2 feet. Northeast swell at 3 to 4 feet. This has been a recorded forecast at National Weather Service Office in Airai. Thank you for calling. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. This Mother's Day, celebrate the strength of every mom. Treat your mother or yourself to health. At Palasia Fitness Center, we make getting healthy easy and fun. Whether you want to crush your goals in the weight room, splash in the pool, or dance your heart out at Zumba, we've got you covered. And the best part? We take care of the little things. Free towels, lockers, and Wi-Fi are all included. Mother's Day special alert! Join us between May 10th and the 15th on any membership plan, or buy for your mom, 15% off. Buy for yourself, 10% off. Visit us at Palasia Hotel or call 488-8888, extension 135. Palasia Fitness, because you deserve so much more. 2026 Development Symposium. The Ministry of Finance is pleased to invite you to the 2026 Palau Development Symposium, a key event in our annual calendar. Please join us on a 3-day event starting Tuesday to Thursday, May 26th to the 28th, from 8 a.m. to 5 p.m. The symposium represents a milestone in Palau's development journey, bringing together government agencies, community leaders, youth, elders, and international partners to collectively reflect on and advance our nation's economic, fiscal, and technological progress. This event is open to the public, and we would greatly appreciate your attendance. For more details, please contact us at 680-488-4441, extension 3074, or via email at mofpalauevents@gmail.com. We look forward to welcoming you to a day of insightful discussions. Thank you. A obis er a Ministry er a Finance a kmal mo medaol er a rechad er a beluu me a buai el mei er tia el tokubets el ongdibel er ngii er a 2026 Palau Development Symposium el mo er ngii er a ongeru el ureor, 26 el mo ongeua el ureor, el ngii a 21 el kebesengil a ongeim el buil. El omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo 5 el klok er a kebesengei el mo er ngii er a Ngarachamayong Cultural Center. Tia el ongdibel a nglai a chesmerel el mo er a beluu me a buai me aki kmal mengemedaol er kau el mei. A lsomam a mui el omesodel e ng sebechem el omekedong er a 680-488-4441, extension 3074, me a lechub e ke email er a mofpalauevents@gmail.com. Kom kmal mesulang. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions for an external evaluator for the Career and Technical Education and Adult Education Grant for project year 2026. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by CTE VOC Ed Grant, a federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 18th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-30. Public notice is from May 1st, 2026 through May 17th, 2026. Bidding period, May 18th, 2026 through June 2nd, 2026. Proposals opening will be on June 3rd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to design and install an integrated IPCCTV surveillance alarm system, lightings for the new Division of Correction facility. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the grant from the U.S. Department of State, P26 Trans F1. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 29th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-31. Public notice, May 14th, 2026 through May 28th, 2026. Bidding period is May 29th, 2026 through June 12th, 2026. Proposals opening June 15th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide consultation and deliver a system of care development workshop. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the Health Resources and Services Administration Federal Fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 15th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days, as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-32. Public notice, April 30th, 2026 through May 14th, 2026. Bidding period, May 15th, 2026 through June 15th, 2026. Proposals opening will commence June 16th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide alcove model workshop. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the Health Resources and Services Administration Federal Fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 15th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-33. Public notice, April 30th, 2026 through May 14th, 2026. Bidding period, May 15th, 2026 through June 15th, 2026. Proposals opening, June 16th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an autism spectrum disorder workshop. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by Health Resources and Services Administration federal fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 15th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-34. Public notice, April 30th, 2026 through May 14th, 2026. Bidding period, May 15th, 2026 through June 15th, 2026. Proposals opening, June 17th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide a peer-to-peer youth training workshop. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by Health Resources and Services Administration federal fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 15th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-35. Public notice, April 30th, 2026 through May 14th, 2026. Bidding period is May 15th, 2026 through June 15th, 2026. Proposals opening June 17th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide service as a school counseling consultant for Palau Schools Counseling Program for the project year March to September 2026. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the CTE Voc AD grant, a federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 18th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-36. Public notice is May 1st, 2026 through May 17th, 2026. Bidding period is May 18th, 2026 through June 2nd, 2026. Proposals opening June 3rd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions for a workforce and business educational partnership to assist the Ministry of Education by providing professional development in entrepreneurial skills for PHS career and technical education teachers. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the CTE VOC ED grant, a federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 18th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-37. Public notice, May 1st, 2026 through May 17th, 2026. Bidding period, May 18th, 2026 through June 2nd, 2026. Proposals opening is June 3rd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions for an instructional coach to assist the Ministry of Education in conducting a special education instructional coach teacher induction program for new and all special education teachers for project year 2026. This will be a competitively negotiated contract. The requested services will be fully funded by the MOE Special Education Program federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 18th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-38. Public notice, May 1st, 2026 through May 17th, 2026. Bidding period, May 18th, 2026 through June 2nd, 2026. Proposals opening, June 3rd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Bureau of Behavioral Health Program. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the local government funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 26, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-40. Public notice is May 11, 2026 through May 25th, 2026. Bidding period is May 26, 2026 through June 24th, 2026. Proposals opening date, June 25th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Bureau of Behavioral Health under the Ministry of Health and Human Services to provide the facilitation, strategic planning, training, and consulting services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by SAM HSA H26 PFS P001 federal funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 27th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-41. Public notice is May 12th, 2026 through May 26th, 2026. Bidding period is May 27th, 2026 through June 25th, 2026. Proposals opening date is June 26th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury, at the Finance Building in Koror, or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions for an international consultant to prepare the adaptation and loss and damage chapters for Palau's first biennial transparency report. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the UNEP Fourth National Communications Federal Grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 26, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-45. Public notice, May 11th, 2026 through May 25th, 2026. Bidding period is May 26, 2026 through June 9th, 2026. Proposals opening date is June 10th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide services as a climate adaptation and loss damage consultant. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by UNEP Fourth National Communications Federal Grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 26, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-46. Public notice is May 11th, 2026 through May 25th, 2026. Bidding period is May 26th, 2026 through June 9th, 2026. Proposals opening date is June 10th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide services as an international consultant to prepare the GHG inventory and mitigation NCS chapters for Palau's first biennial transparency report. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by UNEP Fourth National Communication Federal Grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 26, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-47. Public notice, May 11th, 2026 through May 25th, 2026. Bidding period is May 26th, 2026 through June 9th, 2026. Proposals opening date is June 10th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Republic of Palau Bureau of Public Works 15 days public notice and request for qualifications and proposals, 2026-RFP-ESP-007. Notice is hereby given that the Director of Bureau of Public Works will be soliciting sealed proposals from interested contractors through the Capital Improvement Program Division in Koror for the ROP Economic Stimulus Package fiscal year 2026, infrastructure sector, design or build of the Ngarachamayong Renovation and Improvement Project. Statement of qualifications and project cost proposals will be accepted until 4 p.m. on June 3rd, 2026 at the CIP office, BPW Building, Medalaii, Koror State. At the designated time and place, all proposals shall be reviewed and evaluated by authorized government personnel. Project proposals shall be opened and used only by government personnel authorized to participate in the evaluation process until after the conclusion of negotiations and contract award to a contractor. A project information conference will be held at the BPW conference room at 9 a.m. on May 20th, 2026. The detailed scope of the project will be handed over to the prospective offeror or bidder at the start of the project information conference. The project was funded under the ROP Economic Stimulus Package fiscal year 2026 and shall be procured through a competitively negotiated contract scheme as allowed under the procurement law. Eligibility criteria, based on grant conditions imposed by the granting agency or donor country, companies who intend to participate in the bidding process have to be wholly owned Palauan construction company and or wholly owned Taiwanese construction company and or joint venture between wholly owned Palau and Taiwanese construction companies and or partnership between wholly owned Palauan and Taiwanese construction companies and or wholly owned Palauan construction company subcontracting another wholly owned Palauan company or Taiwanese company and or wholly owned Taiwanese construction company subcontracting another Taiwanese company or wholly owned Palauan company. The government reserves the right to reject any or all proposals for any reason and to waive any defects in said bids if, in its opinion, would be in its best interest to do so. Attendance to the project information conference and site visit is mandatory for this project. Each proposal must be accompanied by a certified check, a cashier's check or bidder's bond, made payable to the National Treasury of the Republic of Palau in the sum of 10% of the aggregate proposal. The project will require performance and payment bond in the value of 100% of the awarded amount. For more information concerning this notice, please contact Mr. Calvin Igasiil, Director of the Bureau of Public Works, at telephone numbers 488-2480, 488-2850, or email at ropcip22@gmail.com. This is a Republic of Palau Bureau of Public Works 15 days public notice and request for qualifications and or proposals, 2026 RFP FAA-008. Notice is hereby given that the Director of the Bureau of Public Works will be soliciting sealed proposals from interested contractors through the Capital Improvement Program Division in Koror for the design or build of the Palau International Airport, PIA, Slope Failure Repair Project, East Phase 1. Statement of qualification and project cost proposals will be accepted until 4 p.m. on June 10th, 2026, at the CIP office, BPW Building, Medalaii, Koror State. At the designated time and place, all proposals shall be reviewed and evaluated by authorized government personnel. Project proposals shall be open and used only by government personnel authorized to participate in the evaluation process until after the conclusion of negotiations and contract award to a contractor. A project information conference will be held at the BPW conference room at 10 a.m. on May 27th, 2026. The detailed scope of the project will be handed over to the prospective offeror or bidder at the start of the project information conference. The government reserves the right to reject any or all proposals for any reason and to waive any defects in said bids if, in its opinion, would be in its best interest to do so. Attendance to the project information conference and site visit is mandatory for this project. Each proposal must be accompanied by a certified check, a cashier's check or bidder's bond made payable to the National Treasury of the Republic of Palau in the sum of 10% of the aggregate proposal. The project will require performance and payment bond in the value of 100% combined of the awarded amount. For more information concerning this notice, please contact Mr. Calvin Igasil, Director of the Bureau of Public Works, at telephone numbers 488-2480, 488-2850, or email at ropcip22@gmail.com. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ngirturong Chance Sugiyama, Ngiraklang Chance Kebong, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Secharkebur Mason Iramk, Abir Dialul, me a Blas Lawrence, el kirel a secherel a ngeleked e ta er kid er a Kennard Teruya Sugiyama, el mla mo smecher, e a kemeldilel me a cheldecheduch a mo terrekaklang el mo er ngii er a Friday, May 15, 2026, el di mo er a Santos Borja Funeral Home. Me ng tuobed er a 7:30 er a tutau el mo er a ikelesia er a Sacred Heart Church, el lmuut el mo er a funeral home er a uriul er a ikelesia, e mengemeldiil el mo sueleb, e tuobed el mo er a klou el olekull er Oreor el ngar er a Ngerbodel. Me aki mesubed er a rebek el chedemam el kim kaukebliil er a bek el beluu er a bab me a eouldaob, me a bo lsebechemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Kennard Teruya Sugiyama. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obakerusong Teruo Chiokai, me a Uodelchad Harumi Chiokai Inao, me mkasbesubed kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ollei aki mesubed er a Blai er a Ukall, er a Ngiraukall, Obakereiebukl Lorenzo Ngiramolau, Dirrengeruisong me a Kikuko Mochimaru, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ted Singich Sato, me mosubed er a rengalek er a Techiuod e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Erdelchesong Paulus Suei, me a rengelekel a mle Erdelchesong Tadao Ngotel, er a Dorothy Ueda, me a Chuchi Ngotel, me mkasbesubed el rokui el ochad me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, me mosubed er a rebebil er kau, me a rechedad er a kebliil er a Tublai, me mkasbesubed el bek el chad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Keraremiou Columbus Sakuma, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Keraremiou Hambret Senior, er a Sabet Kiota, me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Iberur Kanai, er a Iechad er a Chebsang Stephen Kanai, Ngirairung Isaac Soaladaob, Imerur Naito Soaladaob, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Mengrang Mechaet, er a Justino Mechaet, me a Rolmii Mechaet, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Laurentino Ulechong, me a ta er ngii er a Felista Ulechong, me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er kau el Ikuko Oketol, me a rengelekem, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngersuul aki mesubed er a Obak Sidney Eichi, Rechebkau Cecilil Eldebechel, Dirrakeuis Marcelina Roduk, me a Madraskesuk Gabriel Uasisang, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Ngermechuu, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a Beou Chedemei Obakerairur me a rebebil er kau, Ngirkebai Joshua Kumangai me a rebebil er kau, Albert Ngirmekur me a rebebil er kau, er a Sabet Ngirmekur, me mkasbesubed el ongalek me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a rebebil er a Mengesebuuch Yoichi Rengiil, me a rengelekel a mle Dirremengiau Uodelchad Iramk, er a Mary Iramk, Ngetuberai Madelutk, me a Stanley Iramk, me mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Rengul er a Mechuang el Ngiraikelau Beouch, er a Sisinia Osima, me a Rosania Abia, me mosubed er a rokui el ngelekel a Beouch, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Haruo Wilter me a rengelekel, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirturong Yamasaki Rengiil, er a Oingerang Rengiil me a rebebil er kau, me a ileakl el subed a mo er a Rengiil Medalarak me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Ngirturong Masao France, er a Ulebeduul Fabian Ingu France, Legislator Elvira France, me a Delora France, me mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirremengiau Isebong Serek France, er a Ebil Kadoi, me a rengelekel, me a rengelekel a Itong Madrangchar, er a Clarissa Simon, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Rechemang France er a Julia France, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a Amboi France er a Patricia France, me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirturong Lawrence Otaor, er a Lela Adachi, me a Momoyo Adachi, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Dirainglai Martha Ngiltii, er a Blorang Ngiltii, France Ngiltii, me a Kodines Ngiltii, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiratmab Beouch, er a Speaker Noel Ngiratmab, me mosubed er a rebebil er kau. Dirrek el sbadel a rebebil er a Ngiraklang Chance Skebong, er a Tamol Skebong, me a Esther Skebong, mkasbesubed el bek el chad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Mitsko France me a rengelekel, rengelekel a Iolsau Samuel, er a Dilchur Watanabe me a rebebil er kau, rengelekel a Husiko Heinrich, er a Oscar Heinrich me a rebebil er ngii, Haruko Remari me a rengelekel, rengelekel a Belbul Tekiosi, Dennis Ngirongor, me a rengelekel a Yohaina Ngirongor, er a Jennifer Emiuo, me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim. Dirrek el sbadel a Margaret Renguul me a rebebil er ngii, mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed er a rengelekel a mle Rechiuang Demei Otobed, er a Delegate Lee Otobed, Doctor Ulai Otobed me a rebebil er kemiu, rengelekel a mle Rechiuang Emesiochel, er a Amania Emesiochel Ngiraikelau, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik, aki mesubed er a Rengulbai me a Dilrengulbai Sariang Tmatk, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirraklolblai Kioie Etpison, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Elena Oiterong, el kmo mkasbesubed el ongalek me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Irrai, aki mesubed er a Rechuld er Ngerngas, me a Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, me a Ngmall Miotel Kloulchad, me mosubed er a rengalek me a rebek el chad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Bersik Santos, er a Steven Santos, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Oreor, aki mesubed er a Ngiraikelau Sisko Gibbons me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Mirair Gabrina Ngirmang, er a Greg Ngirmang, me a rengelekel a mle Mirair Antonia Orrukem, er a Milong Orrukem, me a Adelbai er a Tang Allen Sid, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mengior, er a Rosania Iyar, Elmer Iyar, rengelekel a mle Dilubai Faustina Mear, me a Ngiramerkos Domin Ngiraibai, me a Adelbai er Ureor Bernard Ngiraibai, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Ngirturong Sulial, er a Kioko Rengiil, me a Misako Ngirboketereng, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngirasibong Recheked, er a Madraisau Recheked, el kmo mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilong Isaol, er a Isidora Isaol, me a rebebil er ngii. Rengelekel a Kesoaol Tkel, er a Rosemary Mersai Olkeriil, me a rebebil er ngii. Diraidung Sandy Toribiong, me a Ngiracherang Satoru Adachi, me mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rebebil er a Abir Dialul, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rosang Serek Sugiyama, er a Singeru Sugiyama, Lucy Sugiyama Olkeriil, ngelekel a Ngirturong John Sugiyama, er a Jennifer Sugiyama, me mkasbesubed el ochad me a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rebebil er a mle Espangel George Kebekol, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a mle Obak er Delolk Isao Singeo, me a Balang Ulang Wong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirakidel Joe Kiramur, Dirakidel Martha Kiramur, el kmo mosubed er a rebek el chedad er a blai er a Kidel e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obak er a Mengellang Haruo Esang, er a Renguul Donald Haruo me a rebebil er tir, rengelekel a Diribukel Smau, me a Mayumi Keibo, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kemiu el ngelekel a Rideb er a Louch, me a Dilsebsis Kikuko Ngiraingas, me a Edela Roman Rideb, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el dimlak el medung a ngklir a bo lsebechemiu e di mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul e ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Kennard Teruya Sugiyama. E a mo diak el sebechel el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Me a Rubak el Dios lobengked e lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang. Signed, Ngirturong Chance Sugiyama, Ngiraklang Chance Kebong, subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Me tia subed el oltobed er ngii a Ebil er a Iungel Doctor Ulai Otobed, Chebas Paul Ueki, Uchellas Ngiratumerang, Buik Chebas Wilson Ngirausui, Mial Bascasio Oiterong, Rengechel Simon Derbai, Lormans Otobed, Victor Kumangai, Douglas Ueki, Governor Brownie Simer, me a Derainglai Chemelakl Oiterong, el kirel a kemeldiil me a cheldecheduch er a Kennard Sugiyama, el ngelekel a Senna Asuma me a Edwin Sugiyama. Ngka el ta er kid er a Kennard a mlo smecher er se er a April 28, 2026, e mla mo terrekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el mo er ngii er a Friday el May 15, 2026, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai er a 9 a.m. el mo sueleb e mo medakl er a klou el olekull er a Ngerbodel. Me aki mesubed er kemiu el rokui el chedemam, el chedal a demam er a Oiterong Ngirolkumel Temerad, me a delmam er a Sariang el Wais Oiterong, me moitiit a chelsengmiu e mei me dechachelim e dengederii ngka el ta er kid el mocha er a kemanget el ulengull. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimang Bandarii, Ebil Ungireng Takao, me a rengelekel a mle Redechor Mutsuo Delkuu, me a rengelekel a Obkal Taro, me a rengelekel a Remeldil, me mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a Obakerusong Teruo Tiokai, Uodelchad Harumi Tiokai, me a Esebei er a Kedung Edwin Tiokai, me mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechachelim. Ngerchelong aki mesubed er a Obechad el Tebechel Stomu Mochimaru, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, me a delal a Bulai Kiku Mochimaru, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirailild, el ngar er ngii a rengelekel a Sariang Mai, rengelekel a Lomisang, rengelekel a Tutii, rengelekel a Namiko, me a rengelekel a Yosiro. Mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a mle Mlechei Sariang Besebes, er a Ngiramedalabai Harry Besebes, me a Bernardita, me a rebebil er tir, rengelekel a Subris Ermang, er a Tkoel Dulei Subris, me a Theodosia Kuartei, me a rebebil er tir, Erika Remengesau, me a rebebil er ngii, me a rengelekir. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Pkoi Ulechong, er a Ferista, me a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, me a rebebil er tir, me a rengelekir, e olengit me mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim. Ngardmau aki mesubed er a Arurang Sakai Ngirokebai, Berta Ngirokebai, me a Katsumi Ngirokebai, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Ucherutechei Faik Elbelau, Uchelbil Francisca Ilolang Remengesau, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Pascuana Suei, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim. A ileakl el subed a mo er a Ilong Udui, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilemelong Kebui, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dirrengedechel Korang Ngirablekuu, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim. Imeliik aki mesubed er a Ubai Mateo Rudimch, me a Dilubai Edna Raymond, me mosubed er a rebek el chedad er a Uchelbang e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Melachelbeluu me a Obaklubil Rikl, me mosubed er a rechedad er a Chelilai e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Wilhelm Rengiil, rengelekel a Alberta Rechirei, rengelekel a Siang Yuchi, rengelekel a Kelbil Siprit, Brenda Ngirmeriil me a rengelekel, Augusta Rengiil, me a rengelekel a Tmat Ketimul, me a rengelekel a Idesiar Techur, me a rengelekel a Iblai Kladik, me a rengelekel a Ongesi Techur, me a rengelekel a Rolmii Obak, me mkasbesubed el dekauchad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rebluud Marino Rechesengel, me a Ebil Hermana Umetaro, Dirrechelui Katsumi Erungel, me a Mercy Kiuluul, er a Ngermedengir, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a Kerrok Kuie Anastasio, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a Erbai Demei Obak, me mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Governor Brownie Simer, me a rengelekel a mle Ebil Rechiungel Yosko Ngiratumerang, er a Dorsia Ikertang, Uchellas Ngiratumerang, Livan Ngiratumerang, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a Mresbang Oiterong, er a Katsumi Taima me a rengelekel. Rengelekel a Mitsur Oiterong, er a Bechekeldil Eva Kiota, me a Madrainglai Emellakl Oiterong, me mosubed er a rengeleked, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Secharraimul Yosua Blesam, me a Dil Secharraimul Fuana N. Takataro, me mosubed er a rengelekel a mle Secharraimul Ngiriou, me a rebek el chedad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Derbai, er a Rengechel Simon Derbai, Rurcherudel Ngirchebab Rengchol, Chelid Kasuyuki Rengchol, Chioko Derbai me a rengelekel, Serina Mamis me a rengelekel, rengelekel a Satski Derbai, Dirrengulbai Sariang Tmatk, Rikel N. Takataro, Medangeliang N. Reklai, Diratmendelang Damiana Sungino, Julia R. Kime, Dirametuker Tilde E. Isak, Hailey Eriich, Salong Kailang, me a Marcelino Olkeriil, me a Legislator Kolas Eriich, me mkasbesubed e mei me dechelmengii a Uchelbil er a Kumer, Senna Asuma me a rengelekel. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Modekngei Elkang, er a Mistika O. Pedro, me a Lorenza Olkeriil, me a rebebil er tir, e olengit me mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok, e a tokubets el sbedam a mo er a Reklai Rafael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, e olengit me mosubed er a rechedad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a Ngiroirem Sam Yoyo Masang, me a rebebil er ngii, me mkasbesubed el dekauchad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai, e aki mesubed er a Yosie Dileon, me a rengelekel, er a Maria Chiokai, me a rebebil er ngii. Omelngot Kiku Ngirngesang, me a rengelekel, me a Sieko Daniel me a rengelekel, e olengit me mkasbesubed e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ulengchong Spoons Takada, me a Dirrukebei Idub Siksei, Bedul Meluat Telei, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er Melkii Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Reksid, me a rebebil er kemiu, e olengit me mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull, aki mesubed er a Ngiraitei Doctor Victor Yano, me a Dirraurak Mechelin Sasato, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngermid, e aki mesubed er a rengelekel a Mdachel Debelbot, er a Dirrauchelngel Losau Skilang, me mosubed er a rengelekel a Sor Ikeda, me a rengelekel a mle Uodelchad Merkii Mongami, er a Melatk Dorin Ongelungel me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Tumarang Imesei, er a Emi me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Dingelius Uremakl Debelbot, er a Armstrong me a rebebil er ngii, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Abas Iob Ililau, er a Iechad er Chemai Elia Iob, me a rengelekel a Satski, me a rengelekel a mle Dildingelius Erika Ngirausui, e olengit me mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Benged Sechuas, er a Remeliik Uchel Sechuas, me a Sendi Sechuas, me a rebebil er tir, me mkasbesubed e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Madelderar Kerai Ngirorachel, me mosubed er a rengelekel a Ulang Tengoll, me a rengelekel a Imeong, me a rengelekel a Temael, me a rengelekel a Ebil Ngirorachel, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Idung Adolf Demei, me a Dil Ibedul Sabet Rivera, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Dil Iechad Judy Ngirmeriil, me mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ongerool Ialab, er a Dil Dingelius Brengs Adelbai, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mengesebuch Ialab, er a Doctor Francisca Y. Sualadaob, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Roisingang Ialab, me a rengelekel a Mereb Eruang, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechelluul Doctor Roisingang Ialab, er a Irebai Salome Ialab Kirk, me a Olsing Ialab, Mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Ebil er a Ibelau el Rose Ngirturong, er a Rechelluul Tarkong Elis, Uodelchad Tutoud Ngiralmau, me a Deraskel Darius Elis, me a Ebil er a Ibelau Enita Edwards, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Remeliik er Irikl Tiai, er a Monica er Irikl, Cyril Fujimi, me a Minister Stephen Victor, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Tulik Remeliik Ngchar, me a Ebil Tulik Deol Ngchar, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil er Iungel Berenges Taurengel, er a Ebil er Iungel Doctor Ulai Otobed me a rengelekel, rengelekel a Hiroko Otobed, Lydia Otobed me a rengelekel, Sikebik O. Masters me a rengelekel, me a Lormans Otobed me a rengelekel. E olengit er a rengelekel a mle Uong Demei Otobed, er a Delegate Lee Otobed, Legislator Carlos Otobed, Ngei Otobed, me a Edumail Otobed, mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil er Iungel Uchelbil Ollaol, er a Ebil Chebas Batildes Ollaol me a rengelekel, Douglas Ueki me a rengelekel, Chebas Paul Ueki me a rengelekel, me a rengelekel a mle Chebas Minami Ueki, er a Joy Ueki, Valentin Ueki, Jan Ueki, Omdasu Ueki, me a Roslyn Ueki, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a mle Rechiungl Doctor Minoru Ueki, er a Dirrachelong Isikl Kiramur, Kosuye Ueki, me a Junior Ueki, me a rebebil er tir, me mkasbesubed e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechiungl Ngiraingas Oiterong, er a Uchelbil er a Kumer Senna Asuma me a rengelekel, Mial Baskasio Oiterong me a rengelekel, me a rengelekel a mle Dingelius Isaias Oiterong me a rengelekel, Evelyn O. Adelbai me a rengelekel, Agnes Rebetu Besong, Celine O. Andres me a rengelekel, Gregorio Korint Oiterong me a rengelekel, Jerome Oiterong me a rengelekel, me a Tony Oiterong me a rengelekel, me mkasbesubed el ochad me a rengelekiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Rechiungl Chetor Ngiromtilou, er a Dildingelius Omecherol Simer me a rengelekel, me a rengelekel a Ngemaes, er a Doctor Deborah M. Madison, Maria Ngemaes, O'Brien Ngemaes, me a Clinton Ngemaes, mei me kim chelim. Me a rengelekel a Clarence Ngemaes, er a Sheila Ngemaes, Simerngos Ngemaes, me a Orkid Ngemaes. Me a rengelekel a Kelulau Ngemaes, er a Osis Mereng, me a rebebil er ngii, mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Omtilou O. Kumangai, er a Wilma Kumangai, me a Victor Kumangai, me a rebebil er tir, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Alfonso Oiterong, er a Grace O. Erungel, me a rengelekel, me a rengelekel a mle Omikbil Elma Oiterong, er a Chetor, Ashley, Berta, Blaiong, me a Pankin Oiterong, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Blaiong Oiterong, er a James Oiterong, me a rengelekel, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerkesoaol, aki mesubed er a rengelekel a Masae Demei, er a Dexter Temengil, me a rebebil er ngii, rengelekel a Gilbert Demei, er a Ulai Demei, me a rebebil er ngii, rengelekel a Richard Demei, rengelekel a Festus Demei, me a rengelekel a Walter Demei, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el sbedel a Mial Baskasio Oiterong, a mo er a Olikorkesoaol Doctor Stevenson Kuartei, me a Uodelchad, e olengit me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, e aki tokubets el mesubed er a rengelekel a Kesoaol Techitong, el ngar er ngii a rengelekel a Tamae Mersai, er a Rosemary M. Olkeriil, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Tatsuo Adachi, er a Dirraidung Sandy Toribiong, me a Ngiracherangel Satoru Adachi, me a rebebil er tir. Mkasbesubed e moutekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Kabrina T. Idib me a rengelekel, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrainglai Olkeriil, er a Uchel Felix Minor, me a Esta Demei, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiromisaol Mad, er a Imengel Sasao, me a Oteloi M. Timarong, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Chederkeroi Jacinto Isechal, er a Iechadribukel Kioni Isechal, me a Ebil Rebechong Joyce Sali, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a mle Chederkeroi Kokichi Ingas. Aki dirrek el mesubed er a Sbesungel Teruo Nobuo, Ngikleb Alfonso Kumangai, me a Rengul Beluu Robert Smul, me mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Olikor Ngirirs Dominic Sengebau, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a Dilkemur Clara Otong, me a rengelekel e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e lak bo lemekngit a rengmiu, e moutekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang, e di dekausing er sel sils er a kemeldiil el May 15, 2026. Signed, Abbas Paul Ueki. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed el oltobed er ngii a Iechad er a Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er a Teluang Simeon Eberdong, Obechad Ismael Sungino, Ngirarois Francis Kib, Mial Bascasio Oiterong, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Adelbai er a Tang Allen Sid, Oilal Job Kikuo, Wilson Ngirausui, me a Recheriu er Ekemur Ililau, el mesubed er a secherel a Kennard Sugiyama, el ngelekel a ta er kid er a Uchelbil er a Kumer, Senna Asuma, me a Edwin Sugiyama. Me ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a April 28, 2026. E a kemeldiil me a cheldecheduch a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, Friday, May 15, 2026. Me ng mo tuobed er a morgue el mo er a Sacred Heart Church, e ng ngar er ngii a misang er a 8 el klok, e a uriul e ng lmuut el mo er a funeral home e mengemeldiil el mo sueleb. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Oreor aki mesubed er a Ibedul me a Bilung Gloria Salii. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirraingeaol el Telatk Fritz, er a Adelbai er a Kesoaol Harry Fritz, Mirair Yuriko Materne, me a Dirradelkong Waisang Mariur, mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrachur Mekoll, er a Doctor Isau Mekoll. Aki dirrek el olengit Ngirchetet Norbert Yano, Roman Yano, Senator Salvador Tellames, Senator Hokkons Baules, me a Tmiku Grace Yano, me mosubed er a rengalek er a Milong, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngetechedong, er a Dirremeang Damiana Sungino, me a Deratmendarang Roland Tangelbad, me mosubed er a rechedad. Aki dirrek el mesubed er a Sechelong Sano Sebal, me a Dilsechelong Gloria Kikuo, me mosubed er a rengelekel a mle Sechelong a Natanio Kikuo, me a rengelekel a Silvia Tangelbad, me a rebek el chedad, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uriik Sebal, me a rengelekel a Kimio Marumoto, er a Emilia Recheked, me a Kolomba, me a rengelekel a Hideko, me a Isaias Ngirailemesang, me mkasbesubed el bek el chad, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerchemai, aki mesubed er a rengelekel a Ourad Juneo, er a Johannes Juneo, me a Keldait Rengulbai, me a rengelekel a Besechel Iobech, er a Iechad er a Chemai Elia Iobech, Alfonsa Ngirabelau, Amos me a Annelise Emiliano, Viola Termeteet, Nora Matikei, Wilson me a Jamie, me a rengelekel a Ibau Oiterong, er a Uchelbil er a Kumer Senna Asuma, Mial Bascasio Oiterong, Dirraiebukl Agnes Rebetuu Besong, Evelyn O. Adelbai, Gregorio Oiterong, Dirratelbadel Celine Andres, Jerome Oiterong, Tony Oiterong, me a Amado Oiterong, me a rengelekir. Me a rengelekel a Sumang, er a Dirraklang Caroline Skebong, Sandra Pirantosi, Idesong, me a Ader Sumang, me a rengelekel a Rafaela, me a Naomi, me a Isabela Sumang, er a Adelbai er a Tang Allen Sid, Adelbai er a Irikl Glenn Sid, Samuel Sanders, Delegate Mengkur Rechelulk, Ngiraloi Rechelulk, Carmela Rechelulk, Tulik Beck, Sayuri Marumoto, Gustav Sali, Klitang Nabors, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Sakai Ngirokebai, me a ochedal er a Katsumi Ngirokebai, me a rebebil er kemiu, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Rechesengel er a Enisia Kenti, Rebluud Marino Rechesengel, me a Enland, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ubad er a Akimai, mosubed er a rebebil er kemiu. Ngelekel a Cherchar, er a Adelbai er a Ngeldech, Edebetei Cherchar. rengelekel a Kikuo Remeskang, er a Senator Rukebai Kikuo Inabo, Oilal Job Kikuo, Matahari Kikuo, Mariana Kikuo, Ahas Kikuo, Manna Kikuo, me a Soledad Kikuo, mei me mkasbesubed el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Obechad Ismael Sungino a mesubed er a Obechad el Dil Miriam Etumai, me mosubed er a rebek el ngalek er a Oklang, me a rengelekel a Ilong Isaol, me a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Siau, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Cheberdong Rubasech, er a Albert, Yosua, Paulus, Ramona, Rechuld, me a Ngiratecheboet, me mkasbesubed el bek el chad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Dirrakerkur Nona Lui, me mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirratnger Rose Mesubed. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bedor, er a Tosiek Eldermans, me a Akiko Sugiyama, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki mesubed er kau el Chesbangel me a Uodelchad er a Ngerkebesang, me mosubed er a rechedad e mei me dechelim. Tokubets el subed a mo er a Esther Kosiba, me mei kau me a rengelekem er a Alfonsa Kosiba, me a Balin Ngiraingas, me a rebebil er tir, me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a rengalek er a Chesbong, er a Iechad er Teluang Simeon Cheberdong, Blitang Yoichi Singeo, Balang Hulang Wong, Toyoko Singeo, Rumi Reklai, Naemi me a Uchelsias Shalom Etpison, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Chesau, rengelekel a Kerengel Tesei, rengelekel a Hinako Takao, er a Kalins Takao, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ngelekel a Ngetuai, er a Rose Telmang, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Sibong, er a Elsie Tellei, me a rebebil er ngii. Rengelekel a Benged, er a Madrantuul Seichi me a Veronica, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Eichi, er a Sydney me a Dana, me a rengelekel a Delmel, me a rengelekel a Mary Moded, me a rengelekel a Masae Tanaka. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Recheriu er a Chemur, Teresa, Omisarang Ngiraked, Alfred Adelbai, Theophilus, Melanie, Malsol, Royce, Iobech, me a Omlei. Me a rengelekel a Ngiraitei, er a Obechad el Tebechel Stomu, Kiku Mochimaru, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, me mkasbesubed el bek el chad me a rengalek er a Tetei, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang er a Chetuau, er a Adelaine me a Sandra. Tirka el rubak a dirrek el mesubed er a Simako Teriong, Veronica, Mistika Ngiraklang, Marcelino Augustin, me a Dixie Techur, me mosubed er a rengelekel a Belbult, Midol me a Marcelus, Antonio Techur, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uai Daniel Skebong, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, aki mesubed er a Rengechel Simon Derbai, Dirrengechel Augustina Eluel, rengelekel a Rois, er a Chioko Dukor, Marcelino Olkeriil, Serenia Derbai Mamis, me a rengelekel a Satski Dukor, rengelekel a Ngirturong, er a Dirrengulbai Sariang, Rikel Takataro, Medengeliang Reklai, rengelekel a Ngirur, er a Chelid Suki Rengchol, Rurrudel Ngirchebab Rengchol, me a rengelekel a Cheriich, er a Bereng Sialab, me a rebebil er tir, Heili Cheriich, Dirrametuker Tilde Isak, Nicholas Cheriich, me a rengelekel a Kailang, er a Salong Kailang, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Dorsia Ngiratumerang, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirauau, Jesse Joseph, me a Uchel Demei Obak, me msbedii a Oderai Mariko Joseph, me a rengelekel a Ulong, me a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngatpang, aki mesubed er a rengelekel a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang, me a James Ngiraremiang, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iterong, er a Tony Ngirngeterang, me a rengelekel a Martin Blodak, me a rengelekel a Niko, me a Michael Blodak. Me a Ngeremlengui, aki mesubed er a Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau, Sisinia Osima, me a Dilrenglod Rosania Ngiraikelau, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad. Aki dirrek el mesubed er a Diakon Rengiil Medalarak, me mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a Rou Betiei K. Kei Yalab, me mosubed er a rebebil er kau, me mei me dechachelim. A Ngardmau, aki mesubed er a Masubed Kel me a Iechad Kel, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngaraard, aki mesubed er a Ngirarois Francis Kib, me a Ebil er a Rois Mihaina Kodeb, Ngirairung Isaac Soaladaob, me a Ebil er a Irung Elizabeth Kebekol, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirailab Ricky Ngiraked, me mosubed er a rengelekel a Atsko Ngirmekur, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngkeklau, aki mesubed er a rengelekel a Hideko Rasus me a Carla Ngirailemesang, me mosubed er a rengelekel a Isaias Ngirailemesang, e mei me dechachelim. Me a Ngerchelong, aki mesubed er a Uongerchetei Matias Erbai, me a Ngiraureked Jack Renguul, me a Eol Marhens Madrangchar, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechucher Ngiraiobei, er a Ebil er a Lei Maria Rechucher, Albina Timarong, Faustina Meruk, Telngai Yalab, me a rengelekel a Emmanuel, er a Helen Emmanuel me a rebebil er ngii, me a Mina Saiske, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel, aki mesubed er a rengelekel a Ebil Ngiraked, er a Ngiraitaoch Ngirailab Ricky, Governor Richard, Rina Ngiraked, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim. A Beliliou, aki mesubed er a Uodelchad Satski Florencio, me a Iechad, me mosubed er a rebek el dekauchad e mei me dechachelim e dekaingeseu. A belsechel a kemeldiil me a cheldecheduch a mo er ngii er a Friday, May 15, 2026, el mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai, er a 9 el klok er a tutau el mo sueleb e mochu er a olekull. Me kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Tia el mulerrenges er ngii a subed er a kemeldiil e cheldecheduch er a Kennard Teruya Sugiyama, el ngelekel a Uchelbil er a Kumer, Senna Asuma, el mo er ngii er a tutau er a ongeim el ureor, May 15, 2026. Signed, Iechad er a Chemai Elia Iobech, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Obechad Ismael Sungino, Rengechel Simon Derbai, Iechad er Teluang Simeon Oberdong. Subed er a kemeldiil er a Kennard Sugiyama, blai er a Okelang er a Ngerchemai. Tia subed el oltobed er ngii a Obechad Ismael Yosiyuki Sungino, Koel Dulei Subris, Adelbai er a Merab Felix Okabe, el kirel a kemeldilel a Kennard Sugiyama, el ngelekel a Uchelbil er a Kumer Sekundina Senna Oiterong. Tia el kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a May 15, 2026, el Friday, el di mo er ngii er a Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei, aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el beluu e olengit me a remo sebechir el mei me kim chachelim e kim kaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid el dibusei er a delongeled. Ng klou a tereter me a chelsang, me aki di olengit me tirke el mo sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a Ngerchemai, aki mesubed er a rengelekel a mle Obechad el Dil Ilong Isaol me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Siau er a Uodelchad, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad er a Siau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obechad Bordong Rubasech, me a rengelekel a Kerengel Ngiraului, me a rengelekel a Chedangel Haruo, me a rengelekel a mle Obechad Hiromi Rdiall, me a rengelekel a mle Eriu Augustin Baiei, me a rengelekel a Baiei Ngirdengoll, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau, aki mesubed er a rengelekel a Omlei Sungino, me a rengelekel a Sechedui, me a rengelekel a Deltang, me a rengelekel a Ngirailemesang, me a rengelekel a Ngeldei, me a rengelekel a Misao, me a rengelekel a Blesoch, me a rengelekel a Kadiasang. Me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Mada kom kmal mesulang, e a lebo lak el medung a ngkliu er tia el subed e kom kmal di ousubes e moutekangel el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Signed, Obechad Ismael Yosiyuki Sungino. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, With a transmitting power of 450 watt each transmitter, WWFM is a 100% locally owned radio station. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Get serious about fraud. I'm Lisa Brady, Fox News. That message moments ago to states from Vice President J.D. Vance. This does not have to be a red state or a blue state issue. This is just basic good government. Just announcing the federal government is deferring more than $1 billion in Medicaid reimbursements to California and sending letters to every state threatening to withhold billions from fraud control units that are supposed to target fraud. We can only help these state programs if those state programs are willing to help themselves. So these letters are the first step, the first effort to try to force these states to get serious about prosecuting fraud. Medicaid and Medicare Administrator Dr. Mehmet Oz just announcing that 800 hospices believed to be fraudulent are now suspended in the Los Angeles area. And there's a new nationwide moratorium on all new hospices as fraud investigations continue. The vice president also just taking questions and defending the president's strategy on Iran. I agree with the president that Iran should not have a nuclear weapon. We're obviously engaged in a very aggressive and very engaged diplomatic process to try to ensure that that doesn't happen, and the president has a lot of options. This as President Trump prepares to hold a summit with China's President Xi arriving in Beijing earlier today. China has been the biggest buyer of Iran's oil, but President Trump has said he doesn't need Xi to intervene with Iran. The surge in oil and gas prices since the conflict began, fueling hotter inflation. Prices paid at the wholesale level before they reach consumers jumped in April. The producer price index rose 1.4% for the month, up 1% for core PPI, excluding food and energy. Fox's Jenny Cosola. Year over year, wholesale prices up 6%. New leadership on the way at the Fed, the U.S. Senate just confirming Trump nominee Kevin Warsh as the central bank's new chair on a vote of 54 to 45. America is listening to Fox News. A CIA whistleblower says there was a COVID cover-up. testifying on Capitol Hill. CIA officer James Erdman III told the Senate Homeland Security Committee he has been working on the Director of National Intelligence Initiatives Group over the last year and found the CIA initially believed COVID likely emanated from a lab. Dr. Fauci's role in the cover-up was intentional. He said Fauci, as head of the National Institute of Allergy and Infectious Disease, told the intelligence community, or the IC, who to consult with about origin theory, after which the CIA took a neutral position about COVID's origins. It was significantly influenced by Anthony Fauci's injecting himself into the IC. After President Trump took office for a second term, the CIA released its conclusion with low confidence that COVID likely leaked from a lab. Fox's Jessica Rosenthal. The CIA calls today's hearing political theater and says Erdman has not sought whistleblower protections. The new head of Homeland Security pays tribute to more than 20,000 ICE officers in the U.S. in honor of National Police Week. DHS Secretary Markwayne Mullin vowing to defend officers and stressing the job is a calling. Every day you get up and you take somebody off the streets that shouldn't be there, you're making a difference. Saying he wants to bring pride back to officers' steps and adding he doesn't pay attention to criticism about the agency. No matter what the media wants to say, I know you're doing your job every day. And I want you to know I am proud to be part of it. The event featuring a roll call to honor fallen officers and a moment of silence. Kristen Goodwin, Fox News. An hour to the close on Wall Street, a mixed session continues. The Dow's down 31 points, but the S&P and the Nasdaq getting back into record territory. Right now, the Nasdaq's up 323. I'm Lisa Brady. This is Fox News.